Sagmano ti manggayaw. 25. 25. Pilipino raming aglaklako. Sagmano papaya. Saguan $1. Kaburas dating nung kasi kulay na ta dati weather tamo. Sagmano $3. $3. Yawid mi pala jay kuna. Ay dapat tugi. Oh, naimot sa data. Ay kastoy ti panagbiag ni Apo Hawaiano, ti amuda nanamay ti biag mo, di dalaan mo adumen a sakripisyo, iti inaldaw gayem ko ang panagtrabaho. Iti binigat sa paenan tay bumangon, agrubuat kan isaganam tay balon mo, no di ka makamaneho wenno awanan ka tay karro, gamude mon tay bas para alas 5. Ay biag ni Hawaiano, trabaho tapno nagdamit dolyar mo. Ay biag ni Hawaiano, isip bang tabagin iti trabaho. Inton bumakasyon ka, Apo Hawaiano, isaltek munto, umaala, umadayakan ko, kastula agayos, nga upog ti painom mo, di dalaan mo, nag-uutang ka iti bangko. Inton bumakasyon ka, Apo Hawaiano, paalaam to ti intero Abu Mario. Inton agsubli ka, iti Hawaii kayem ko, ikaramutam to manen, abayadan tay inutang mo. Ay biag ni Hawaiano, ang trabaho tapnon at damit dolyar mo. Ay biag ni Hawaiano, isip bang tabagim iti trabaho. Ay biag ni Hawaiano, isip bang tabagim iti trabaho. Ay biag ni Hawaiano, agkalbon iti kata trabaho. Kamusta ti bakasyon nulo? Pero awan na ba di akwarka? Takit di ko nakringa, nagbangas-bangas ka ba na nagpapalag Pilipinas, anitata, amuyip na sumsum mo, kalbo lakay, ha?